Golpo ka·bo jekoba. Mane iko mane doksu sini dokduma takai boro. Hai, oe, ibai bujok. Oe, oe. Ha? Oe, oe, oe. Hai. Kata rungjok ibai bo na·songni idea to dakatai bujok. Oe. Kema bia dakbo naba. Jekon na·simang da·o ia teaser video-ko nikangaha, na·simang ia full video-ko nikna sikode, mama Robin A·gitop Sangma channel-oniko nikna gita man·gen. Jerangan Robin A·gitop Sangma channel-ko dakchakkujaengasin, na·simangba re·ange subscribe ka·e dakchakpabo, jerangan na·simang ia full video-ko niksona gita man·gen, aro changgipino video upload ka·anirangoba na·simang niksona gita man·gen. Anga ia description box-o link-ko donatenga, nisoenggipa sakantikon mitela, bye bye ripengrang.